Kardom nili Karbi Language Development Board Chairman Bali po office tame penaan non Karbi pining metric along kali metric along result aput hak kosama la pen non pining pen kecing ing den crazy along Karbi MIL subject KN bangso put hak KN dia tum parents atum apia potum anjir pojil piatum student atum la pen thambang atum headmaster atum nangkar judo la so joini si pini kapaklari silahno alam make kedamtam kepilih tum cini lo Karbi language lo MIL bangke pining class 11 lo long time introduce lo pen pining pen bangke and mil sita jaha katum dak theklong lo online form ga fill up admission lo a subject option area possible lasi bangso alam mangke lake higher secondary council pen ke thang te claim nang ya lo lada bangke lake dak a school lo high secondary school mate non ko ke college bangke high secondary ke pawidat po setala high secondary school lo also high secondary school lo ma KNG halada a school authority school tumsi option lo la so subject hapne laga high secondary pen bangke council pen bangke tining pen ke MIL and milu Karbi subject MIL and milu po order paklang data feed school tin principal phanta lo relo pension and taxi IS officer da lo relo lo sila mang hadak pen bangke circular ke do pamilo la si bangso lamang yang mangunan ne jong si ko so school lo ma so optional long a subject abedet ulotang te lake nanglitum school head principal matela SMC head penching kisi halada ka tum pensi lake a school long subject option hada ko PPA subject makedo la so school long a high secondary school long hada si thap do nai lalo ten ga option do po lahano la sinili bangso buthak paklar daklo penjong si kopini ka chini ne dolang long te nili phandare nar juta me nili ka kai ke ta ke thania phangsi nili ke ninghang lo klar dak ready chinghong ding mexido lo pen ke lalo pining indeng crazy lo pen ke dam tang aningkan matenon het ang theke klang kep ang den pining hello karbiatum karbia subject elective ke to chenglo karbia subject HSLC lo pining ang theke klang cheng ladak ang theke lapo hendo karbiang long pangrum pet pen karbiang long pen west karbiang long la district ini pangrum pet pen bang surihini ra bang trokebra troksi mate 2067 atum top dunlo bang songbong pen ki un ke pharokre phora trokner kebra troksi rat ki un mate 1587 atum ke un ating ke pass lo la songbong pen letar bang krehini long la si la bang ke a figure lo la pen la so along ki un 99 along a subject la so Karbi subject lo gunai nai tu na school ke lain lo nili lan improve ko yo ke chengsi highest Karbi subject la pining ke top chengalong Karbi MIL lo highest mate number ki ong ke long nai ke Kolonga High School West Karbi Anglong pen student men ke Longwell rong people alang li long top lo to te alang li 91 long la pen hadak teacher men ke Karbi language teacher men ke momita teron people la si Karbi language teacher apen dat ke ingdeng non dam thunang second bang ke lahan lo 91 la phit ke 85 long 85 amang la lata inuvet 85 ke long ke Tengkara Langso high school lata West Karbi Anglong pen a student men Rita Ingtipi la pen hadak athan bang amen ke lahan lo Mindar Teron pen la so phit ke long thulo 83 long bang ke thongdu ladak Umchera English High School
pen winter tokbi la pen Bokolia English Medium High School along pen 83 long lo la bangke bori mingti pen inudo thulang Jirikendeng Assamese High School along pen Chandra Singh Pangcho pen silahai lo thanba na tournament ke lahen lo Jirikendeng Assamese High School along karbi lo thanba ngamen long sodar Pangcho la pen Bokolia English Medium High School long ke Purthimi rong bipi Purthimi rong bipi bangke karbi dak study center long ke Chengsi Dibrugarh University long pen topar lo alang li hello ke Chengsi best along la pendet ke Umchera High School lo bangke Marigold Tisopi itu laso pena fit bangthulo 82 kilometer Ladang bangke Bokolia English Medium High School Harlong Bikram Salo student amen pen puthot Bokolia Medium High School pen Sunil Hanse ladang teacher ke mu thanela Purthimi kene rongpipi lo la pendet ke Bangpli Lokhimon Hempul Lokhimon English High School pen Bangpli kelong dun 82 dake Eskromingti Sarkiri Hanse Pritima Terangpi Selrin Rongpipi la tum hello la pen haladak athan bangke Vinod Teron la pen la so fit ke olaan hello la si bang rupet bang krehini lo pen spulang bong ki unai pulong ke la bangke bang pli letter marks ke long ke la ke Hempu Lukhimon English High School Dolamara lo ke la dak pen bang pli do lo la pen so du no long bangke Bokolia English Medium High School hadak pen bangke thom do lo la pen det ke inunut lo ampar ke Kolonga High School Jirsong English High School Umchera English High School Tengra Langso High School Lapen Jirikendeng Assamese High School sita topara bangke pining ke lain lo nilirui tu lo Kolonga High School pen Longwell Rongpi hello topar lo 91 long lo alang li la si lalo pining la kechengsi karbia subject elective lo pining ang thega pot nili nampak lang hello kardong kono ko